Nos ta sigui pa dia 17 di ougùstùs, unda nos tin Batakaso Típiko, ku ta e gruponan ku a partisipá na Festival Kantika di Kaya ta bin presentá nan kanshonnan ku a resoná e dia ei i esaki ta bira un fiesta bailabel unda un i tur ta bon biní pa bin gosa ku nos. Ta sigui dia 24 di ougùstùs ku koronashon di Reina Kultural pa 7:30 di anochi i nos ta e koroná e dia ei Preti Wowo Kultural, Chikitin Kultural, Prenda Kultural, Damita Kultural, Dama Kultural, Gran Dama Kultural, Dama Grandi Kultural i Pilar Kultural. 30 di ougùstùs tin e e parada tan gustá ku ta Parada di Lanterna ku ta kuminsá pa 7:00 di anochi ku partisipashon di 10 grupo total. 31 di ougùstùs tin e show di tambú i di baile ku ta kuminsá pa 7:00 di anochi unda ku e grupo di baile Mi Antia di Kòrsou lo bin selebrá nan 50 aniversario huntu ku nos. Pues e dia aki tambe pueblo general por bin i disfrutá di loke tin di ofresé akinan. I dia 1 di sèptèmber nos ta kulminá e selebrashon di Dia di Brasil ku nos gran parada folklóriko i kultural ku partisipashon di 12 grupo i e parada ta sali pa 3:00 di atardi i esaki ta e di 14 aña ku ta organisá parada kultural.